she didn't, her parents didn't survive either. She did. And নোয়া করো তো at দেখি। some point in না, her book তোমারটা of বেশি her সব। choice, which is worth reading, she goes back to Berghoff, which is Hitler's lair in the Bavarian Alps. 1956-এ বিশাল মাসাকার হয়েছে রাফায়। এই যে আমাদের যে এখন যে মসজিদের যে ইমাম আশরাফ, ইমাম আশরাফ, আস্তে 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 আস্তে। ওনার বাড়ি কিন্তু রাফা ওই জায়গায়। বিশাল ম্যাসাকার হয়েছে, কত মানুষ আছে 1956 অনেক আগের কথা। ওই সময় হয়তো জন্মায়নি, মানে হ্যাঁ পূর্বপুরুষরা হয়তো আমার দাদারা হয়তো ওই সময় ইয়া হয়েছে, কারণ আশরাফ শেখ আশরাফের বাবা বাইচে আছে, কবে যেন বাবার ছিল 3 জেনারেশন। এর বাপ আইছিল, হে আসিল, এর পোলাও আছিল। ওকে ওই যে এগের ভিতরে দাও, এগের ভিতরে দাও, ইনসাইডে। তুমি আরেকটা চিপস দিয়ে দাও ইনসাইডে। On the first watch, she was seeing the man to the assembly, recording a video complaining about the Quranic verse in the car. However, the reality is much different. And so, No, no, okay, don't. not just I know that a lot of people do worry when you see this kind of large Islamic writing on a black background, and so I thought maybe কেমন খায় না। The producer behind the world's most translated movie in cinema, and the man in this viral video. I've just spent about